6 aruwa pachatxa 4 k'atanakaw saraqaraki, 6 de la mañana con 4 minutos. Yatiyäwinakampi qallant'añäni. Departamento de Potosí uksa tuqiru jallallt'añäni mä jach'a qhumantampi, jichhürjamawa Grito Libertario ukaxa amt'asiraki khaysa markana. Potosí markaxa nayrïri markapiniwa, kawkhantixa colonial ñanqha pachanakaxa jakawaykixa. Españoles janq'u jaqinakasti yatxatawayapxarakitaynawa Potosí markanxa wali quri, plata juk'ampinakampi utjatapatxa, wali uñt'ata Cerro Potosí jach'a qullunxa. Juk'at juk'ataxa apsurawayxapxarakïnwa, anchhitkapasti cerrazo qaqanuqatawa apskamixa. Departamento de Potosí markansti jichhüruxa 10 urunakana noviembre lapaka phaxsitxa amtatarakiwa aniversario cívico 1810 marana Gesta Libertaria sartasiwayapxatapatxa. Kunatsa Gesta Libertaria ukhamaxa amtataraki. Pachpa potosinos markachirinakaxa sartasiwayapxarakitapawa mä 1810 jichhürjamaxa kunaymani ch'axthaptäwinakampi. Ukhamata katjawayapxarakïnxa gobernador español Francisco de Paula Sansa tataruxa. Aka sartäwinxa p'iqt'awayarakitapawa tata Manuel Molina, ukxaruxa sullka jilanakapa Nogales, Salvador, José Matos y juk'ampinakampi. Aka sartäwinakaxa wali askinwa. Niyakixaya ch'amañcht'awayapxarakchitapaxa libertad utjañapataki Argentina markanxa. Kunataki nuwt'asiwayapxarakitapawa corona española ñanqha jaqinakaru alisnukuñataki markanakata. Ukhama wila wartäwinakatsa janiwa atipxañja yatiyawayapkarakiti españoles ñanqha tamanakaruxa. Ukatxa unxtasitatsti taqi p'iqt'iri wila masinakaxa thaqhatäpxänwa, jilpachasti Nogales, ukhamaraki Millares jila sullkanaka. Jay ukhama sartäwinakatjamatwa Potosí markanxa amt'ataraki taqi arxatiri markachirinakaru. Kawsachun Potosí llaqta sasina jallallt'ataraki.